Nasa marahay man lugod kamong kamugtakan mga tugang, ini ang pilot episode kan magbikol kita. Sa online program na ini, muya akong makaibahan kamo tulo sagkod 5 minuto kada semana, durungan kitang mag-adal kan namumutantang tataramon, ang Bicol. Ang magbikol kita para sa gabos, urog na duman sa mga buot pang pararumon ang sa indang pakakayahan sa paggamit kan Bicol. Pwede man po ining maging informal resource kan mga namumutantang mga paratokdo urog na ngunyan sa panahon kan Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTBMLE. Sa lambang episode, maadal asin matukar kita nin tema dapit sa lengguwahe, mataunin mga halimbawa, asin masimbagmanin mga hapot o mga suhestyon na pwede nindong ipadara sa magbikolkita@gmail.com. Ang magbikol kita sarong study in progress. Bako po ining definitive, kundi sarong pag-alok sa indugabos na pararumon tapaan sa tuyang pagbikol. Magamit man kitanin man lain-lain na resources sa satuyang pag-adal kan tataramon. Sa satuyang pagpuon, buot kong tukaron ang sarong pirming hinahapot ngunyang kan mga parasurat asin mga paratukdo, ini iyo an kun paano nanggad isusurat ang Bicol. Huli takadakol kitanin mga tataramon na parareho ang baybay o spelling alagad iba ang tanog, iba ang duon, ang iba man igwanin untok o glottal stop. Arog bagakan baga, baga, baga. Arog kan paano o pano. Arin baya, arin baya, arin baya talaga. Igwamanin nariribong kung arin ang gagamiton itong sinasabing panggurang na Bicol o pang-aking Bicol, kung igwa mananggad kaiyan. Esensyal nanggad ining pag-urulayan, huli tainot, nagdadakol naan sa tuyang mga publikasyon na nakasurat sa mga tataramo na Bicol. Asin ikadua, itinutukdo na sa satuyang mga kaakian an kung paano magsurat sa tataramo na Bicol. Ngunyan, gamiton ta ang librong Guide to Bicol Orthography na pinablish kan Adnu Press kan 2014. Siring man ang padron na sinusunod kan mga bagong textbooks sa MTBMLE na published kan Department of Education. Puunan ta sa pagsurat nin Bicolnon na mga tanog. Para digdi, ang Guide to Bicol Orthography nakatungtong sa pundasyon na ang kada patanog o vowel sinasambit o pronounce na pilog. A, E, I, O, U. A, I, U. Kung kaya, tinutulod man kan guide ang paggamit ng mga symbols para sa consequential digraphs o itong mga tanog na nabibilog pag tinaid ang sarong katanog o consonant sa letrang Y or W. Halimbawa, ang tataramo ng ngunyan, pwedeng basahon in sarong aki bilang ngunian kung siring kaini ang spelling. Bako ng gwapo, ang guapo. Tano ta kay puhan ining pag-isipan? Ninhuli ta igwanin mga tataramo na igwanin magkataraid na mga patanog. Alagad binabasa ang kada patanog na bakong saro sa ng tanog kundi magkasuruhay. Halimbawa, bako man taid ang taid. Bako man day ang dai. Bako man maraman ang maaaraman. Bakong kaipuhan ang kaipuhan. Kung kaya, ano ang sinasabi kan Guide to Bicol Orthography? Uya ang minasunod. Ay mapapaisip ng gad kita kan mga bagay na inidapit sa satuyang tataramon. Alagad kung buot tapang pararumon ang paggamit ng Bicol, day tauntukan ang pag-adal kaini. Hanapon tapaan iba pang kaipuhan adalan o pagsaliksikan, dapit sa satuyang sadiring dila. Kung igwa ka mo ng mga suhestyon o hapot o simbag, mag-email sana sa magbikolkita@gmail.com. Maghirilingan kita liwat nurong simana sa pagpadagos ka na po nantang tema. Ako si Vic Nierva, magbikol kita.